ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها. صلى الله وسلم على هذا الكتاب من هجر الصلاة ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد وزوجته الوالد أحمد عبد وإخوانه، ثم إلى أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه عن أنس. وعن أنس رضي الله عنه, lan saking Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qal, dawuh sapa Sayyidina Anas, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Kullu bani Adama khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Kullu bani Adama, utawi saben-saben ana' putune Nabi Adam alaihi salam iku khatta'una, wong kang akeh kaluputane utawa kasalahane. Wa khairul khatta'ina, utawi luwih bagus-baguse wong kang akeh kasalahane, akeh kaluputane, iku at-tawwabuna, wong kang napa niku, wong kang akeh tobate. Wa khairul khatta'ina, utawi napa niku bagus-baguse wong kang akeh kaluputane, iku at-tawwabuna, wong kang akeh tobate. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wa Ibnu Majah lan Imam Ibn Majah. Wa sanaduhu, utawi sanade hadis iku qawi, kuat. Dari Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu bani Adam khatta'un," setiap daripada anak cucu Nabi Adam, yakni manusia, khatta'un, selalu banyak kesalahannya, selalu banyak melakukan kesalahan. Yakni ay katsirul khata', yakni sè palèng bânnya' makhluk sè anyama manossa nèka adalah katsirul khata', yang paling banyak kesalahannya. Lafadhta bânnè khata'un, tapè khatta'. Bâdâ tasydid, dah. Nah, nèka adalah sighah mubalaghah. Sighah mubalaghah nèka faedana tadullu ala taktsir. Nah, sighah mubalaghah tadullu ala taktsir. Menunjukkan faedah daripada sighah mubalaghah adalah tadullu ala taktsir, yang banyak, yang menunjukkan bahwa banyak kesalahannya manusia, banyak keluputannya, banyak kesalahannya, banyak dosanya. Marghâna koca' khata'. Qata'ah ngethok, tapè mon qatta'ah thok-ngethok. Fa'ala berbuat, aghâbây. Fa'ala berarti selalu berbuat. Maka nèka èkoca' sighah mubalaghah, menunjukkan manusia katsirul khata'. Manusia adalah yang paling banyak kesalahannya. Akan tetapi bâdâ dari orèng sè manusia yang paling banyak kesalahannya, ada yang paling terbaik daripada mereka. Sekalipun banyak salah, tapi manusia tadi itu masih dikatakan yang terbaik daripada yang lainnya. Sèra nèka, "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sebaik-baik daripada orang yang paling banyak kesalahannya adalah at-tawwabun, orang yang mau taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka orèng sè èkacintaè bi' Ghustè Allah bânnè orèng ta' andi' dhusa. Nah, bânnè orèng ta' andi' dhusa, kulâ sampèyan bânnè nabi. Mon Kanjeng Nabi bân para nabi sè laèn nèka ma'sumin, orang yang terjaga daripada perbuatan dosa. Para ulama, para sulaha, para auliya bânnè ma'sumin, tapè mahfudhin. Orang sè èjâgâ dening Ghustè Allah sehingga ta' ngalakonè dhusa-dhusa rajâ. Nah, at-tawwabun adalah orang yang bertaubat tentunya dengan syarat-syarat taubat. Andai kata manusia dalam sehari semalam melakukan kesalahan, melakukan dosa 1000 kali, kemudian manusia tersebut bertaubat kepada Allah 1000 kali, maka 1000 kali pun Allah Ta'ala bakal narèma taubatta manossa nè. 2000 kalè manossa nèka ngalakonè sala, maksiat dâ' ka Ghustè Allah. 2000 kalè orèng nèka atobhât, 2000 kalè Allah Ta'ala narèma tobhât. Karena sèfatta Allah jhughân At-Tawwab, zat yang paling banyak menerima taubat. Bânnè tawwab, tapè Tawwab. Sighah mubalaghah polè. Ya Tawwab, tub alaina, ya Tawwab, tub alaina warhamna wanzur ilaina, warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab, wahai zat yang banyak menerima taubat. Labâng-labâng sowarghâ ètotop kabbhi. Labâng-labâng sowarghâ bânnya'an bâdâ bâllu' ètotop kabbhi, kecuali labâng sè ta' pernah ètotop bi' Ghustè Allah, lobâng tobhât. Labâng tobhât, atobhât neng masjid, neng musholla, tobhât è sabâs, tobhât è kamma bhâi fi ayyi makan. Nah, nyamana rèng atobhât. Bahkan, orèng sè nyangka tobhât ta' ètarèma dâ' Ghustè Allah, nyangka dhusana ta' èsapora, nyangka tobhât ta' ètarèma, dhusana nyangka nga' nèka lebbi rajâ daripada dhusana sè ampon la èlakonè. Dhusana sè bânnya' ghellâ', terros abâ'na nyangka tang dhusa rè ta' kèra èsapora bi' Ghustè Allah, tang tobhât ta' kèra ètarèma. Nyangkana sampèyan nga' nèka nèka lebbi rajâ dhusana daripada dhusa sè pon sè èlakonè. Karna tadâ' parbuwâtan sè lebbi jhubâ', napa nèka? Su'udzon billah, nyangka jhubâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka hadits nèka menunjukkan kepada kita adalah annahu la yakhlu minal khati'ah insanun lima jubila alaihi hadzan nau'. Manusia tidak akan pernah luput daripada kesalahan. Ta' mungkin manossa nèka bisa lepas daripada kalopotan, ta' mungkin. Karna kan pon dhâddhi watak daripada manossa. Jubilah, pon dhâddhi watak manossa. Kasalahan bân kalopotan nèka sèfatta manossa. Al-insan, ha? Mahallul khata' wan nisyan. Karna pon bâdâ nas dâri Nabi, "Al-insan, manossa, summiyal insan," arapa manossa èkoca' manossa? "Likatsratin nisyan," karna manossa nèka kabânnya'an loppana. Kabânnya'an loppana. "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Manossa nèka tempatta sala bân loppa. Loppa sakalèyan bisa èpaènga'. Loppa du kalè ghi' bisa maènga'. Loppa tello kalè mungkin ghi' bisa èpaènga'. Jhâ' dâ' iyâ, adhu, saporana khilaf, loppa. Iyâ, mon bân arè loppa bânnè, loppa nyaman pamaloppa. Pè-apè kaloppaè. Ta' bisa mon la pè-apè kaloppaè. Bhâjâng kaloppaèn kennèng èpaènga'. Mon ta' bhâjâng sakalè, iyâ bânnè kèng kaloppaè, pajhât la ta' kenjeng sè abhâjâng. Kaloppaèn ta' solat, ta' masalah. Ya Allah, sakèng asyikka belajar, mutola'ah, sampè' kaloppaè solat. Oh, hebat. Arè enjâ' sakèng asyikka nyongngo' bal, sampè' ta' bhâjâng. Apasa kaloppaè ngakan? Ta' masalah, ta' bhâtal. Kaloppaè. Sèfatta manossa? Loppa. Marè ngakan ghi' apolong bi' sè binè'. Masya Allah. Engko' adu-adâr loppa, ta' tao loppa sakalè ta' pasa'an. Ya Allah, parèngè kaloppaèn kaulâ Ghustè sajhâm bhâi. Jhungkop marè kabbhi jâ la, bi' ngakan, ngènom, bi' apolonga wis marè. Ta' lem loppa. Kaloppaèn bisa paènga', loppa solat, loppa pasa, loppa otang. Adâ' orèng loppa otang. Mon pamaloppaè, iyâ. Mon pama loppa, mon loppa engko' kaloppaè ta' nyaor, adhu, dimma ra bhâreng loppa ka otang. Kèng karo anu nèka, kèng alasan udzur malè ta' jhubâ' ka orèng. Saporana ghi kaloppaè, ta' kèra. Enga', la teppa' enga' nè dhuli sampèyan serraè emponan. Nah, karena manossa nèka pon kennengnganna loppa. Manossa nèka adalah tempatta kasalahan bân kalopotan. Pon dhâddhi lima jubilla alaihi hadzan nau' minad dha'uf. Manusia akan lemah daripada meninggalkan kesalahan, tidak mungkin. Ta' mungkin orèng nèka terros dâlem kabâdâ'ân enga' terros. Orèng-orèng pèlèyan, para nabi tantona. Selalu manossa nèka ta' andi' kemampuan untuk menyelamatkan diri daripada melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' kemampuan manossa nèka. Sèra sè kellara menahan diri daripada perzinaan? Mon bânnè orèng-orèng sè èberri' kakowadhân dening Ghustè Allah. Sèra orèngnga sè mampu menolak rayuan daripada setan untuk berbuat tidak senonoh, untuk berbuat maksiat mungkar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mon bânnè orèng sè èberri' kakowadhân dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bisa. Karena sèfatta manossa, sèfat kaulâ sampèyan ghi' tertarik. Ghi' ta' andi' rassa bâji' ka maksiat kaulâ. Bi' sampèyan, ghi' ta' andi' rassa bâji' ka maksiat. Mungkin lebbi bâji'ân ka tamanco', lebbi bâji'ân ka kotoran daripada ka maksiat. Ghi' menarik, ghi' nangan. Mon bânnè orèng-orèng sè èberri' taufik, hidayah, ma'unah, pertolongan dâri Ghustè Allah, maka orèng ghellâ' ta' bhâkal mampu meninggalkan, napa, rayuan atau menolak daripada rayuan setan. Tapi lihat bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengharap atau membuka pintu tobat daripada seorang hamba dengan segala kelembutannya dan dengan segala kasih sayangnya kepada kita. Walakinnahu ta'ala bilutfihi fataha babat taubah li'ibadihi. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kelembutannya selalu membuka pintu taubat kepada hamba-hambanya. Wa akhbara anna khairat khatta'in at-tawwabun. Dan Allah telah memberikan kabar kepada kita bahwa sebaik-baik daripada manusia yang banyak dosa, banyak kesalahannya adalah at-tawwabun. Orang yang mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ta' èkamoso. Andai kata kaulâ bi' sampèyan èsalaè orèng ètto', pastè nganggep moso, Pak. Sampèyan èsalaè bi' orèng. Buno arè èsalaè, mestè sampèyan nganggep moso. Ta' mungkin sampèyan berkasih sayang atau berbelas kasih dâ' orèng sè nyala ka sampèyan, ta' kèra. Tapi bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu membuka pintu taubat. Bahkan, ta' èpanggil dusana bi' Ghustè Allah. "He, pemabuk," la. "He, penjudi," la. "Hai, penzina," la. "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim." Allah Ta'ala memanggil, "Qul ya ibadi, wahai hamba-hambaku." Qul, katakan, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakan kepada mereka yang melampaui batas. Ghi' èpanggil bi' Ghustè Allah, "Ya ibadi, wahai hambaku." Seorang bapak yang bermusuhan dengan anak, mungkin dia enggan akan memanggil, "Wahai anakku." Seorang guru yang bermusuhan dengan muridnya, dia akan segan, dia akan enggan memanggil, tidak mau memanggil, "Wahai muridku." Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh kelembutan dan kasih sayang, "Ya ibadi, wahai hamba-hambaku." Alladzina asrafu, orang-orang yang melampaui batas. Alladzina yaznu, orèng-orèng sè azina. Enten. Alladzina yasyrabunal khamr, orèng-orèng sè mabuk. Enten. Ta' èsebbhut dusana bi' Ghustè Allah. Begitu lembut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, begitu sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas, ala anfusihim, atas dirinya, la taqnatu min rahmatillah. Janganlah kamu merasa putus asa daripada kasih sayang Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Allah Ta'ala Maha Mengampuni segala dosa. Bânnè coma dusana seprapat, separo, tello prapat, enten. Jami'an. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon la adhâbu, "Innahu huwal ghafur." Bânnè hanya cuma sekadar banyak mengampuni, Ar-Rahim, selalu menyayangi. Masya Allah. Nèka kabar gembira kaangghuy kulâ sampèyan sè bânnya' dusana. Bânnè ngèntengngaghi ka dusa. Pangèran sapora ngala' wudu tok èlang. Oca'na apa jiyâ? Ghustè Allah rè nyapora, nyapora. Bhender oca'na sampèyan, coma sampèyan menyalahgunakan sifatta Ghustè Allah, sehingga sampèyan tertipu kalabân rahmat Allah. Tertipu kalabân pangampunan Ghustè Allah. Allah Ta'ala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Iyâ, bhender. Kèng sampèyan salah mempergunakan mestèna nèka dibuat untuk kesempatan, modal untuk meraih ampunan. Bânnè semakin bânnya' dusa. Yai lambâ' èlmona èbâghi karo paona, iyâ ta' mèlo yaina. Codhut pas asoblhughân. Mon codhut sèttong bârâgak èkakan bi' orèng, mon codhut jhâ' rèng èbâsak. Ta' mèlo yaina, èlmona èbâghi. Laoman tang yai. Iyâ ta' mèlo. Mon loman bhender, sampèyan ngoca' yai loman bhender, èlmona èbâghi. Kèng sampèyan menyalahgunakan kaangghuy ngèco'. Wah, èlmona èbâghi sandhâlla polè, dinah la kala. Sala la ta' asuro'an bân ghi' matadâ'. Lah, nèka bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala rep-ngarep tobat kulâ sampèyan. Wa fil ahadits adillatun ala annal abda idza asallaha wa taba, taballahu alaih. Hadits nèka juga menunjukkan bahwa seorang hamba, idza asallaha, ketika dia melakukan maksiat kepada Allah, apapun bentuk maksiatnya, sengaja otabâ sè ta' sengaja, kènè' otabâ rajâ, idza taba, mon orèng rèya atobât ongghu, taballahu alaih. Allah Ta'ala bhâkal narèma tobât. Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal narèma tobât. Sokor tobât ongghuwân. Sokor tobât, tobât ongghuwân dengan syarat-syarat tobât, maka orèng ghellâ' mestè èsapora dhusana bân kajhubâ'ânna èghântè kabhâghusân bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kajhubâ'ânna èghântè kabhâghusân dhinèng Ghustè Allah. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anèka èparènta dhinèng Ghustè Allah untuk nyarèta'aghi sowarghâ bân nyarèta'aghi naraka. Kanjeng Nabi nèka èolok nabi. Nabi nèka dâri lafat naba'a. Isim fa'il nabiyun, seorang pembawa berita. Nabi nèka sudah membawa berita yang sangat komplit. Bukan hanya sekedar cerita-cerita biasa, tapi carètana Kanjeng Nabi wahyu. Kanjeng Nabi pon nyarèta'aghi sowarghâ sopajâ kulâ sampèyan tertarik untuk melakukan ketaatan dâ' ka Allah. Kanjeng Nabi nyarèta'aghi naraka sopajâ manossana betul-betul menjaga diri daripada kemaksiatan dâ' ka Allah. Sadhâjâ pon ècarèta'aghi. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Nabbi' ibadi anni anal ghafurur rahim, wa anna adzabi huwal adzabul alim." Nabbi', ceritakan, wahai Nabi Muhammad, ibadi, kepada hamba-hambaku. Nabbi', bânnè akhbir. Padâ ma'nana, nabbi' ceritakan, akhbir jhughân ceritakan. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala memakai lafat naba'a, nabbi', amar daripada naba'a. Nabbi', isim fa'il, nabiyun, seorang pembawa berita. Nabi nèka tokang ngèbâ berita, berita sowarghâ, berita naraka. Sapa sè bhâkal maso' sowarghâ, sapa sè bhâkal maso'a naraka. Èjellassaghi kabbhi bi' Ghustè Kanjeng Nabi ponan. "Nabbi' ibadi," kabarkan kepada hambaku. "Anni," sesungguhnya aku, ana, aku, Al-Ghafur Ar-Rahim. Zat yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Kèng jhâ' loppa. "Wa anna adzabi," dan sesungguhnya azabku, kata Allah, "huwal adzabul alim," azab yang sangat pedih. Allah Ta'ala pon la adhâbu, "Tang azab bânnè en-maènan. Tang azab bânnè azab coma sekedar èpanasè, marè dâjâ potos, marè enten. Tang azab selama-lamanya dan sangat menyakitkan." Allah Ta'ala sè adhâbu menyakitkan. "Wa anna adzabi huwal adzabul alim." Bân tang azab sangat pedih. Jhâ' kèng en-maènan naraka rèya. Wah, mon kabbhi maso' sowarghâ, sapa sè maso' sè kennengnga naraka? Andi' èlmo anti bakar. Pola andi' èlmo anti kaobbhâr. Mon kabbhi maso' sowarghâ, ta' iyâ kosong naraka. Dinah la kadhibi'na. Ma' cè' cengkal ongghu dhâddhi orèng. Jhâ' Kanjeng Nabi pon berlindung daripada neraka. "Allahumma inni a'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Apakah Kanjeng Nabi maso' neraka? Ma' ghi' berlindung dari neraka. Apa Kanjeng Nabi ta' maso' sowarghâ? Ma' ghi' mènta sowarghâ. Hah? Memberikan pelajaran ka kaulâ panjhennengngan. Ya, maka orèng sè bânnya' dhusana, orèng sè bânnya' salana adalah ghi' bâdâ harapan untuk ètarèma tobhâddhâ, untuk dhâddhi orèng sè bhâghus. Ada orèng sè andi', ada orèng, tidak ada orang baik kecuali mempunyai masa lalu, dan tidak ada orang yang jelek kecuali mempunyai masa depan. Sejelek-jelek apapun kita, masih punya harapan untuk menjadi orang yang baik. Sebaik-baik apapun kita, sehebat apapun kita, seputih apapun kita, kita mempunyai masa lalu yang kelam. Andi' masa lalu, andi' dhusa, andi' maksiat, andi' macem-macem kalopotan bân kasalahan. Ah, mangkèn atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena andi' masa depan. Orèng odi' nèka padâ bi' orèng nompa' montor. Padâ bi' mobil. Mobil è adâ' nèka bâdâ kaca depan, lebih besar. Untuk ke belakang, buto kaca kèya, spion. Hanya sekadar tolè kanan, tolè kiri, jhâ' sampè' calaka polè. Sabbhân ko' marè kennèng juglengngen, sabbhân ko' marè. Kènè' wis, ta' osa nya'-bânnya'. Kaca samping spion nèka hanya sekadar untuk masa lalu bhâi. Bilân ko' marè berbuat rèya, marè berbuat rèya. Harapan lebih besar di depan kita. Kaca depan lebih besar. Ampunan Allah. Kasih sayang Allah. Sowarghâna Ghustè Allah, harapan lebih besar. Maka kaca depan mobil lebih besar, kaca samping lebih kecil. Persis bi' kehidupanna manossa. Harapan kita lebih besar. Hah? Kesempatan kita lebih besar. Masa lalu, jhâ' jâ-rajâ, sehingga ta' terpuruk ghuli sampèyan. Duh, bâ' ètarèma tang tobhât, bâ' èsapora tang dhusa, bâ' bisa engko' dhâddhi orèng sè soleh, bâ' bisa engko' dhâddhi orèng sè andi' èlmo, bâ' bisa, bisa, bisa. Karena kaca depan lebih besar. Selama bâdâ usaha, selama bâdâ kemauan, insyaallah bhâkal èbhânto dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka luar biasa nèka. Coma dhâng-kadhâng orèng anèka ghâbây apa? Ghâbây dhâlân-dhâlân untuk berbuat nambâi dhusana. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min adamiyyin illa wa lahu dzunub." Tidak ada satu pun daripada anak cucu Nabi Adam alaihissalam illa wa lahu dzunub, kecuali mereka mempunyai dosa. Adâ' orèng sè ta' andi'â dhusa, tadâ' orèng sè ta' andi'â sala, kabbhi andi'â sala, Pak. Adâ' orèng ta' andi'â sala. Kecuali para nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma kasala'anna orèng nèka pancèn bânnè congngo' dâri kasala'anna, tapè dâri sapa orèng sè berbuat sala, bân dâ' ka sapa berbuat sala. Conto, sampèyan mon katho'an cekka' neng embong biasa. Tapè kaulâ mon katho'an cekka', Laèn. Komat jiyâ. Neng-kenneng dimma jiyâ? Lah, nèka èkoca' hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Maaf, mon orèng biyasa mungkin toju' neng parempatan, maèn domino, maèn sekak, biyasa. Apa ta' kesalahan? Kesalahan. Artinya sesuatu yang tidak pantas untuk dilakukan. Tapi ketika orèng sè terpandang, orèng sè ètoro' orèng, ustad, Maji Busro jrukongan neng parapatan, maèn domino, lah kan laèn, ponan. Terus begitu. Seterusnya, lebbi tèngghi, lebbi tèngghi, lebbi tèngghi, kesalahanna lebbi katon, lebbi katèla'. Anèka èkoca' hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Kan orèng biyasa-biyasa. Orèng solat, biyasa, solat bagus. Tapi ketika santrè, sè ngartè èlmo, sè ngajhi sèyang malem, ta' solat berjamaah, anèka aib. Hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Bagi orèng-orèng awam, solat, ghân solat nèka hebat, ponan. Walaupun pèt-mèpèt solatta. Orèng biyasa solat ta' pakè siwak, biyasa. Tapè ketika orèng sè andi' èlmo, sè ngajhi, sè èkoca' thalibul ilm, orèng sè nyarè èlmo, ta' andi' siwak, sara ghâllu. Mon rèng biyasa-biyasa, tapè ketika yang melakukan nèka adalah orang yang mempunyai ilmu, nèka èkoca' hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Bagi orang biasa itu adalah kebaikan, tapi bagi orang yang mengerti tentang kebaikan, itu adalah aib, kesalahan. Hah, kesalahan. Nga' ghellâ'. Ghulâ, saompama, sarongan rèng-mèrèng, neng rembong, ya. Mon sampèyan ya biyasa. Nga' muson, ta' kaosan, numpak sepeda motor, nga' rojo pentung tuh ya. Lalu celleng, ta' kaosan, menyotong. Biyasa, wah, demak muson, ya. Tapè mon ghulâ, Pak. Asalbârân pandâ', ta' kalambhiyân pas nompa' sepeda motor è nembong dâjâ, nè. Nè, Sir Gus Muhib jâ, dâ' iyâ. Arapa jâ? Orèng bertakon-takon, Pak. Ma' dâ' iyâ jâ la, arapa jâ la? La èkoca' hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Maka dhusana nèka, orèng sè ngalakonè nè congo', dhusana kaangghuy orèng biyasa, biyasa. Tapè dhusa kaangghuy orèng sè ngartè ngalakonè dhusa kadhâ' rèya, dhusa rajâ rèya. Nabi Adam apa kasala'anna? Sakonè'. Bânnè dhusa. "La taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Ta' bâgi ma'-semma', adhâ'âr Nabi Adam. Padahal Ghustè Allah memerintahkan dâ' ka Nabi Adam, "Wa la taqraba hadhihi syajar," wahai keduanya, Adam dan Hawa, jangan kamu mendekati pohon ini. Kaju khuldi rèya, jhâ' ma'-semma'. Ternyata Nabi Adam adhâ'âr bi' Ibu Hawa. Bagi kaulâ sampèyan, ya biyasa jhâ' ghun karo ngakan. Jhâ' bânnè haram kaju sè èkakan, jhâ' bânnè. Bânnè narkoba, bânnè bhâthang, bânnè apa. Kèng karna seorang nabi, ha, seorang nabi yang melakukan, akhèrra ètondhung dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Prosès panjang. Karna mon Nabi Adam ta' kalowar ka dhunnya, ya adâ' manossa, adâ' kehidupan. Anèka hikmana Nabi Adam adhâ'âr kaju khuldi. Jhâ' kèng ta' adhâ'âr, ya adâ' manossa. Nabi Adam odi' neng sowarghâ terros. Lah, Iblis iyâ dâ' iyâ kèya. Kasala'anna sakonè', coma karna Iblis sè melakukan, terros kasala'anna bâdâ è sowarghâ. Iblis orèng sè terpandang, orèng sè terkenal, bahkan tingkatanna lebbi tèngghi daripada malaèkat asalla. Tapè karna kecongkaan dan kesombongannya, èsoro asojud ka Nabi Adam, "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Aku lebih baik daripada Adam, engkau ciptakan aku dari api, sedangkan Adam dari tanah. Maka saya yang lebih berhak, yang lebih pantas untuk dihormat oleh Adam. Kasombongan sè sakonè' kantha rèya, tempatta è sowarghâ, sè ngalakonè orèng sè semma' ka Ghustè Allah, èlaknat. Ètondhung bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha. Orèng sè andi' èlmo ngalakonè sala, jhubâ' dhusa rajâ, jâ. Mon rèng biyasa-biyasa. Tapè ketika orèng sè ngartè ngalakonè dhusa, nèka dhusa rajâ amponan. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Paham, ya? Nah, maka, ayo berusaha selalu nyar-nganyarèna tobat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa-dhusa sè bâdâ jhâ' tambâi, ya. Bânnya' tobat, marè sholat, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Lah, Kanjeng Nabi bi' atobat kok, sè ta' andi' dhusa. Andai kata Kanjeng Nabi nèka melakukan dhusa, saompama, seandainya, bân nèka ta' mungkin terjadi. Kanjeng Nabi andi' sala nèka ta' mungkin. Anèka pon lè' èsadhiyâi bi' Ghustè Allah, pon lè' èberri' pangampunan bi' Ghustè Allah. "Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratam mustaqima. Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira lakallahu ma taqaddam wa ma ta'akhkhar." Allah telah mengampuni, lam qit'ah minal qasam. Liyaghfira laka, bâdâ lamma. Bânnè yaghfiru laka, bânnè. Liyaghfira lakallah. Yaktine Allah Ta'ala mengampuni laka dumateng panjennengngan. Ma taqaddam, apa yang telah, ma taqaddam wa ma ta'akhkhar. Apa sè samarè bân apa sè sadurung. Sè durung èlakonè bi' Kanjeng Nabi lè' sapora kadâ'. Jhâ' sakènga ghellem ngalakonè dhusa Kanjeng Nabi. Tapè apa Kanjeng Nabi ngalakonè dhusa walaupun bâdâ jaminan dâri Ghustè Allah? Mohal Kanjeng Nabi ngalakonè dhusa. Karna sèfètta Kanjeng Nabi nèka maksum, terjaga daripada dhusa. Ghi' atobhât ka Ghustè Allah. Nah, ghi' istighfar dâ' ka Ghustè Allah. "Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilaihi fil yaumi wal lailati aktsar min sab'ina marrah." Demi Allah, aku meminta ampunan kepada Allah dan bertaubat kepada-Nya fil lailati wa fil lailah, fil yaumi wal lailati, di satu hari, di sehari semalam, aktsar min sab'ina marrah, lebih banyak daripada 70 kali. Wa fi riwayatin mi'a marrah, 100 kalè Kanjeng Nabi mènta sapora bân atobhât. Dhusa apa? Ghuli sampèyan nèka sè kodhu atobhât. Maka hadits nèka, ha, hadits nèka adalah bisyarah. Ya, bisyarah. Kabar gembira bagi kita sè bânnya' dhusana untuk selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Ghus-bhâghussa orèng sè bânnya' salana, orèng sè ghellem atobhât, daripada orèng sè bânnya' ibadana kèng aromasa ta' andi' sala. Jhâ' sakèng orèng ahli ibadah, aromasa bânnya' salana, istimewa. Orèng sè bânnya' salana, kèng ambu dâri dhusana, terros tobhât ètarèma, dhusana tadâ', èlang kabbhi dhusana. Èghântè bi' kabhâghusân bi' Ghustè Allah. Bâdâ orèng ta' ron-toron dâri mihrab, ta' ron-toron dâri pangimaman, ta' ron-toron dâri tempat peribadatan, kèng aromasa ta' andi' dhusa sakalè ka Ghustè Allah. Ghi' lebbi ngarep tobhâdhâ orèng sè ngalakonè dhusa, aromasa jhâ' abâ'na dhusa, bân ghellem ambu dâri ngalakonè dhusa. Daripada orèng ngalakonè ta'at ka Ghustè Allah, salalu ibadah kèng aromasa ta' andi' dhusa sakalè. Sombong berarti orèng rèya la. Ya, maka orèng sè ècintaè bi' Ghustè Allah, bânnè orèng sè ta' andi' dhusa. Ha? Orèng sè atobhât ka Ghustè Allah, at-taibu habibullah. Orèng sè atobhât kakasèna Ghustè Allah. Tobhât nèka adalah tangga pertama untuk kita menuju dan meraih keridhaan daripada Allah. Dhâk-ondhâk pertama adalah dhâk-ondhâk atobhât. Marè tobhât, tobhât, ongghâ polè dârâjhât, ongghâ polè dârâjhât. Mon dhâk-ondhâk pertama la ta' atobhât, wis, ta' kènè ngarep orèng rèya. Berarti la ta' ollè pa-apa dâri Pangèran. Silakan berharap kaulâ panjhennengngan, jhâ' putus asa dâri rahmat Allah, jhâ' putus asa daripada ampunan Allah, tetapi dibarengi, diimbangi dengan merasa menyesal daripada perbuatan dosa, ambuin dusana, terus berharap ampunan, kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè berharap ampunan tapè terros dusana. Berharap kasih sayang, tapè terros maksiatta. Arè nyamana orèng rèya padâna terro molonga buwâ, tapè ta' namen nèka. Maghrum. Ah, maghrum. Ghilâ orèng arèya. Berharap ampunan, berharap kasih sayang, tapè ta' berusaha untuk atobhât bân ambu daripada maksiat. Ya, dhâddhi manossa nèka kennengnganna sala. Khata'. Nah, sighah mubalaghah nèka nyamana khata', wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik daripada mereka yang banyak salah adalah orang yang mau bertaubat, orang yang paling banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, ya. Mangkana mon orèng akad nikah, bâdâ tobhât. Astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Akad nikah soro atobhât, marè solat soro atobhât, astaghfirullahal'azim. Marè solat, bânnè marè ngalakonè dhusa. Mon marè maksiat atobhât pantes, marè solat èsoro atobhât. Anapa? Nuduwaghi jhâ' solat kaulâ sampèyan nèka ta' samporna. Bânnya' kakorangan, bânnya' loppa è dâlem solatta. Marghâna istighfar, "Astaghfirullahal'azim." Sayyidah Rabi'atul Adawiyah mengatakan, "Istighfaruna yahtaj ilal istighfar." Istighfar kaulâ bi' sampèyan rè ghi' bhuto istighfar polè. Bânnè dhusana sè parlo istighfarèn. Istighfar rè la parlo istighfarè polè. Arapa polè istighfarè colo' ènto'. Astaghfirullahal'azim, matana lèrèk. Astaghfirullahal'azim, ghu mè' mapandhâi ya ta' ya, astaghfirullah. Arè sè èkoca' istighfaruna yahtaj ilal istighfar. Istighfar kita masih memerlukan diistighfari lagi. Bukan dosa kita, mon dosa nè apa polè. Istighfar la, tobhât ghi' bhuto ètobhâti polè, karena tobhât apa? Tobhât cèngè. Iyâ dhâggi' ngakan cabbhi polè. Tapè ghi' lumayan, ghi' bâdâ jherrâna. Ghi' kemungkinan orèng ghellâ' ghi' bisa atobhât. Nah, mon bâdâ orèng ngalakonè dhusa dâlem kabâdâ'ân bhunga, dâlem kabâdâ'ân bahagia, maka ghu orèng rè katemmo bi' Ghustè Allah dâlem kabâdâ'ân sossa. Mon bâdâ orèng ngalakonè dhusa maksiat, abâ' nangès, marasa dhusa, marasa sala, ghi' kennèng èarep tobhât orèng nèka. Daripada orèng sè aromasa ta' andi' dhusa sama sakalè, sehingga abâ' ta' ghellem atobhât ka Ghustè Allah, karena aromasa ta' andi' dhusa. Wah, bahaya nèka. Bahaya. Ya. Lah, Nabi Adam sakonè' bhâi kasala'anna, ètondhung ka dhunnya. Iblis dhusana sakonè' kèya. Mon Nabi Adam bânnè dhusa. Adâ' nabi ngalakonè dhusa. Ya, coma nèka hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin, bagi nabi ta' pantes melakukan nèka, èberri' pelajaran dening Ghustè Allah, èsoro toron ka dhunnya. Bânnè ètondhung, karena Nabi Adam abâliyâ polè ka sowarghâ. Bahasana cè' tondhung. Mon ètondhung ta' molè. Èpatoron dâ' ka dhunnya. Mon Nabi Adam ta' èpatoron, adâ' manossa. Iblis dhusa. Arapa? Sabâb sombong Iblis. Ha, sabâb sombong. Mangkana dhusa sarajâ apapun ghi' bâdâ tobhâddhâ. Kèng mon dhusana sombong rè ta' kennèng èarep tobhâddhâ la. Èbâlina polè, dhusa apa'a bhâi, Pa', kennèng èarep tobhâddhâ. Bânnya' rèng atobhât. Kèng dhusana orèng sombong, ta' kennèng èarep tobhâddhâ. Contona Iblis. Iblis karena sombong, aromasa lebbi bhâghus daripada Nabi Adam. Bânnè èpatoron, ètondhung ka dhunnya, ta' gung-tanggung, ghi' èlaknat bi' Ghustè Allah. Ètondhung dâmma ka dhunnya. Orèng sè odi' neng dhunnya ngèbâ sèfat sombong, terro maso' sowarghâ. Jhâ' rèng sè odi' sowarghâ ètondhung ka dhunnya polana sombong, ma' dhâddhi sè odi' neng dhunnya sombong maso' sowarghâ, ta' nemmo jhâlân kakè. Ta' nemmo jhâlân. Sè odi' è sowarghâ ètondhung bi' Ghustè Allah sabâb sakonè' kasala'anna. Napa dhusana? Ètondhung dâmma? Ka dhunnya. Kaulâ sampèyan odi' neng dhunnya, ngèbâ atè sombong, maso' sowarghâ. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqal dzarrah min kibir," ta' bhâkal maso' sowarghâ mon è dâlem atèna ghi' bâdâ sèfat kasombongan, sakalipun sabherrâ'ân bilis podhâk, dzarrah. Palèng kènè' dzarrah nèka sakonco'an ghârighi' rèya dzarrah nè. Mon dzarrah nèka mon sampèyan bâdâ arè kalowar dâri tèmor, terros bhântal sampèyan ghâbluk sanèka terros kalowar, la rowa nyamana dzarrah. Sabherrâ' nèka ghi' bâdâ kasombongan, la yadkhulul jannah. Arapa? Karena sè neng sowarghâ bâdâ sèfat sombong ètondhung bi' Ghustè Allah ka dhunnya. Ah, nèka panyakèt. Ya, panyakèt. Jhâ' aromasa lebbi bhâghus dâri orèng. Tako' kancana Iblis, "Wah, mon bânnè engko' ta' kèra serrem. Mon bânnè engko' ta' kèra sukses. Mon bânnè engko' ta' kèra berhasil. Mon bânnè engko' car-kacèr." Arè kancana Iblis rèya. Karena pertama sè ngoca' ana rèya, "Engko', engko', engko'," Iblis. Mangkana almarhum Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur Al-Adni, beliau mengatakan, Kalau ada orang yang selalu mengatakan, "Aku, kalau bukan aku, kalau bukan aku, kalau bukan aku, mon bânnè engko', mon bânnè engko'." Anèka èkoca' thariqah anawiyah. Ana, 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 ana. Arè thariqana iblis rè. Jhâlânna iblis rè. Padahal oca'an biyasa ghuli sampèyan. Oca'an biyasa, nah, jhâ' bânnè dhusa nè oca'an nga' nèka. Oca'an apa karo oca'an? Adhu, karo kakè, Cong. Mè' ta' sombong engko', karo kakè. Lah, apa mendinna sombong, yâ? Enjâ' ko' ta' sombong, kèng karo bâ'na masih 10, ta' tako' ko'. Nyaman jâ sombong, ana engko', mon karo bâ'na, ta' tao engko' bâ'na. Sapa sè ta' tao bâ'na? Bâ'na jâ dâri manè? Mon matè dhâddhi bhâthang. Orèng nemmo bhâthang embi' ta' kèra buru. Nemmo bhâthangnga sapè ta' kèra buru. Nemmo bhâthangnga apa ta' kèra buru. Palèng karo sompet èlongnga. Nemmo bhâthang orèng buru marèngès, Pa'. Jârèya ghuli sampèyan. Awwaluhu nutfah, wa akhiru jifah. Asalla dâri manè, akhèrra dhâddhi bhâthang. Terros apa sè patot èkasombonga? Jabatan. Dhunnya. Fir'aun lebbi tèngghi. Dhunnya, dhunnya sabârâmpa? Qarun lebbi soghi. Dâmma adâ', wallahi hum fit turab, matè kabbhi. Jhâ' matè dâlem kabâdâ'ân kasombongan. Ta' kèra salamet kakè. Ta' kèra maso' sowarghâ. Wallahi, haram sowarghâ èmaso'è orèng sè sombong. Ya, makana orèng mon dhusana karna sombong, ta' kèra èarep tobhât la. Kèng mon dhusa salaèn daripada nèka, kemungkinan besar ghi' dâri ètarèma tobhât dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Congo' iblis, dhusana apa? Sombong, èlaknat bi' Ghustè Allah. Bi' ana' toronna èlaknat, bân ta' maso' sowarghâ salama-lamanya amponan. Marghâna iblisun ay ba'idun min rahmatillah. Iblis nèka èkoca' iblis karna artèna ba'idun min rahmatillah, jhâu dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bhâkal ollè kabellâsan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Sabhâgus-bhâgus orèng sè bânnya' dhusana, orèng sè ghellem atobhât. Mangkana mon hadir majelis kabhâghusân, hadir majelis maulid, majelis hadrah, majelis èlmo, majelis-majelis nga' nèka, niyatè sampèyan atobhât. Niyatè atobhât. Ya, niyatè atobhât. Asolat ta, niyat atobhât, hadir majelis, niyat atobhât. Niyatè sampèyan ècatet bi' Ghustè Allah. An-niyah matiyah. Niyat nèka kendaraanna sampèyan. Niyat apa? Niyat nyarè èlmo, niyat ngèlangngaghi kabudhuwân, niyat nyarè ridhona Ghustè Allah, niyat atobhât. Tong-sèttong niyatè sampèyan ècatet bi' Ghustè Allah, bân niyat nèka sè mandhâpa yang akan menyampaikan kita ke tujuan kita. Niyat atobhât, insyaallah ta' jâgâ dâri tempat palèngghina ghuli sampèyan, ta' jâgâ dâri tempat tojjhuna ghuli sampèyan, kecuali dhusa èsapora dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali tobhât ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali kajhubâ'ân èghântè kabhâghusân dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا، فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، وسيدنا علي بن خالد قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم، وعقيل بن سالم، قطب الرباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وأستاذ حسن الشاذلي، والإمام النووي، والشيخ زين الدين المليباري، والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم القطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر، ثم إلى القطب الشيخ البلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زين الحبشي، قطب المال الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم، والمقدم الثاني عبد الرحمن سقا، أولاد المحضر وإخوانه، ثم الحبيب عبد القادر محمد جدة، والحبيب أبو بكر المشهور والأدني، والحبيب العلامة محمد بن علي بن عباس المالكي، وأخي عباس المالكي، ثم الحبيب علي بن الحبشي، والحبيب أبو بكر قرسي، والحبيب محمد بن طه، والحبيب طارق بن محمد الحداد، والحبيب عبد الله الحداد بانگ، والحبيب جعفر بن شيخان سقاف، والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم، والحبيب علوي بن سقاف سقاف، والحبيب عبد القادر بن سقاف، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن عبد الفقيه، والحبيب صالح حامد، والحبيب حسين بن هادي الحامد، والحبيب عبد الله، الحبيب هادي بن عبد الله الهدار، ومحمد الهدار، وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح جاسم نور سالم وزوجته، وحاجي هاشم رافع وزوجته، وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الجد باه مهاجر، الجد عبد الله وزوجته، الجد برهان وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة وسبل الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي مرضانا ويقضي حاجتنا وحاجات المسلمين أجمعين. أن الله ييسر كل أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا علم التأويل، وأن الله سبحانه وتعالى يمن علينا كما لا حسن السابقة وحسن الخاتمة عند الموت، وعلى ما أسلفنا أصحاب الجلسة نوينا، وعلى ما أسلفنا أصحاب الجلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة.